Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oohaa menyadi aa. Tusun ke 57 lemai tu menyadi ensera keling ke ngayau Raja Nega Tasik tu kujung ke agi. Nya alai sebedau nya aku enggai enda nyebut jaku terima kasih aku ngagai bala kita ke semampai datai ke baru datai mega menyadi ke semampai nguang ngagai channel aku tu. Ketegal kita meh aku terus betusi ke ensera betusi ke jerita. Pia mega menyadi ketegal bisi group WhatsApp Kertubuh ke Francis William ari Sydney, Australia. Sida tu endang view lalu nginti iklan apu ba channel aku menyadi. Laban munyi ku iya WhatsApp aku, kami enda meri di mata duit cikgu enda ulih ngupah ngena nama-nama. Tu semina ngena chara iklan meh kami meri beterima kasih ngagai dik cikgu. Pia deh ku iya nganu aku berandau personal deh ngagai aku menyadi. Au ni chara kita mah ku aku madah aku mega pedis ka nyebut utai baka nya. Enti kita ngaga baka nya aku beterima kasih besai. Nya meh ketanda aku gaga lalu aku semampai ngemai ensera enggau jerita ke manah ba channel tu mega. Nya aja meh chara aku malas kita menyadi ngagai bala kita ke bukai. Ukai semuti kita aja nya menyadi bala semua. Ke semampai enda skip iklan, semampai ngulang. Terima kasih ngagai kita. Sigi patut aku nyebut nya. Em. Keterubah ninga de skip aku iklan cikgu laban aku ka ninga nya besambung. Tang unya udah nya dulang aku baru. Maya aku ngulang nya tedelak ke nya cikgu. Tak ti diri medi bejaku enggau iklan nya sekali. Baka nya pen manah amat menya menyadi tau ulang ulang nadai ngawa au ba haram kitai ba tusun ke 57 ngambi ke kunda lama. Tudah Raja Langit iya ke niri ke ilang nerabang kumbai menyadi ke langit ka. Haa. Nya menda sempat daya tadi nyeru. Manjung. Dia iya ada lalu dininga orang ke ngangau ari belakang. Haa. Apai. Anang guai apai. Nganti kami datai dulu. Anang guai tama kia. Bisa nya apai. Nganti kami dulu ngai kena alah di kediri. Nya memunyi jaku menyadi ke ngasuh tudah Raja Langit ada tekenyit. Apu, pia deh ku jaku ada malik tudah Raja Langit ke belakang. Malik iya ke belakang, dia iya meda tudah Bujang Lang Uncha enggau Rimau Bekengkang benung belanda ari jauh. Udah didinga nyawa sida tiga nya ke ngangau enda ngasuh iya lalu berumban maya nya. Nya alai lalu tanya iya meh nya tadi deh. Ilang nerabang kumbai nya. Ada mekechit tudah uncha menyadi tan nadai betagang. Aku aya pia ku jaku anang ku ai di. Nalah laban nya lagi. Tadar narit kilang nerabang kumbai nya tudah uncha tu tadi deh. Nadai deh sangka-sangka amat sika runcha manuk banda bujang pegari tampak rita. Huu manuk sabung keling nya menyadi. Enggau tudah kumang ke debuai ngagai menua mensia. Mengkechit tudah uncha tadi iya dalu nyeru bejaku. Nunga ilang nerabang kumbai iya. Ni diapai aku Bunsu Mayas. Diatu aku beguna ke ilang tua apai. Dikena aku ngemai bala aya aku, bala menyadi aku. Nama kediri empu ba Raja Naga Tasik. Enti ilang tu amat bisa, amat munuh. Ambi kami enda lelak degasak ke api Raja Naga. Pandang ke mapai. Taja denda begulai kami dudah lesi midang laya sulai. Tang. Aku encha manuk banda bujang pegari tempat rita. Kendang. Nadai pengurang penimpang. Enti udah begulai enggau ilang nerabang kumbai ke tempa di apai aku niang munsu mayas. Nya meh jaku tudah uncha nya menyadi tang nyeregu bulu pegu bala sida ke bukai. Ninga iya ke bejaku munyi nya. Tekala nya kilat ada nyepar mangka ke tubuh uncha manuk banda ke benung megai ilang nerabang kumbai menyadi. Nya meh tudah Raja Langit depeda ada bekebelik tubuh Raja Langit wai apo. Huh. Nyut peransang tudah ati iya ninga tudah uncha ke bejaku munyi nya. Bekenya mega tudah Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang. Tubuh seduai ada tumbuh bulu mega menyadi kukut mega bauh. Huh. Berantu amat. Huh. Delagu delinsu kitai pedis meh kitai menyadi. Ba entang tu enti ba amat kitai teba mua sida iya po enti peda ba TV menyadi ah dah. Huh. Anang enggai kita ke dudi hari ila au ke ninga ensera aku tu. Ti kita bisi penemu pemandai gaga nyadi kartun tauka kita ngaga movie filem ensera siri Danyi Panggau Libau. Aku RTC ngemendar ke menyadi tang beri memimit ngagai bala anak telesak aku ke tanda kita nyaga utai tu au laban tu keresa aku enggau kami sebilik nyentuk ke turun menurun aku ke ila ila. Tang seagi agi kita berandau enggau sida iya aku ngemendarka. Dinga jaku aku tu bala uchu ichit aku ke dudi hari. Kita dinga ke jaku aki kita tu apai kita tu. Anang nagang orang ngaga filem tauka kartun ari Danyi Panggau Libau seagi agi sida iya bisi meri ungkup agih ngagai kita enggau pematut. Huh. Nya iya menyadi tu keresa kitai begulai. Nya alai meda ke udah bebali memagang bala anak Raja Langit menyadi tubuh Raja Langit mega beapi-api. Dia da Raja Langit lalu mansut ke jarum tanduk rusa. Tar tempal long tabur kia menyadi ngagai api tudah Raja Naga. Nya meh jarum nya lalu nitih ke ati tudah Raja Langit. Bala bukai mega sida iya tubuh berapa ditu tubuh empat. Har belanda niti utai nya tadi menyadi nadai peduli ke api agi. Opoo. Tenyu baka ke ngerembang madang lalang pia aja anang ke ka angus. Betu pesida iya enda. Nya iya puchau ilang derabang kumbai udah chukup bisa. Tudah uncha kada nempalung kediri empu. Ada nerengkah kediri ba mua Raja Naga Tasik nya tadi. Peda menyadi tadam lut mata Raja Naga Tasik. Engka dalam ati iya. Sapa enda mentu pia ku dalam ati nya menyadi jera iya. Empai nemu. Eii. Nya mah orang keterubah ba danji Panggau Libau anang laban Uncha enggau Unching. Seduai iya mungkal semua utai. Udah nya tudah Uncha iya lalu nyakap bejaku ba mua Raja Naga. Mansang madi antu enti dibangat antu. Mansang gedi jelu ti dibangat jelu. Kami tu mensia. Nadai meh kami nangi ke dinya. Enti dinyatup aku satup. Enti dinyatup aya aku keling langit satup. Lalu enti dinyatup bala menyadi aku nya tauka menantu aku Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang pemilih adi. Tentu dina alah nyatup kami tubuh empat. Tang aku minta ari nunjukka sapa ke deka di diatu. Nya mah. Semudah ninga jaku uncha manuk banda munyi nya peda da gilik-gilik. Mua tubuh Raja Naga nya tadi dah. Merening kiba, merening kanan. Peda tada ngeredayau menyadi tubuh nya tadi. Malik ngagai sida tubuh empat. Lama. Peda da pengujung tudah Raja Naga Tasik lalu merening ngagai tudah Raja Langit. Enda ulih diseliah ke Raja Langit. Reti nya tadi, sigi Raja Langit meh ke deka ke iya. Ka dalah ka telaban ke iya laban Raja Langit ke ngentudi ke iya ari pun penatai. Udah nya Raja Langit lalu nelai tudah uncha. Igat engka iya tetenguk ka aku. Nya alai bai kitu kilang nerabang kumbai Igat. Engka iya amat ka ngelaban aku. Meda nya baka nya dia da tudah Bujang Lang. Amat nyenegung Bujang Lang munyi remaung ngangung betunjung bukit. Lalu disepulang mega munyi rimau bekengkang ke tanda ai raja kena alai kira iya meh kenguan tunjung bukit bendam. Nadai sapa, nadai orang ulih ngachau apai seduai iya Raja Langit. Nya alai ninga dua iku nya menyadi ke negung munyi nya dia Raja Langit lalu ngerara seduai iya. Nadai ngawa igat. Anang nangi ka aku. Lama aku udah enda ngereja utai tu. Tu maya iya suba aku belelang. Pemindah aku lama mega ngiga pengidup. Tang igat lak ka aku ke sekali tu. Kesema kena alah aku. Baru seduai di anak aku pia mega. Puncha nulung nyaup aku. Nya jaku ke penudi ari aku. Tang ke diatu ngelakka aku kediri. Serumba enggau leka jaku nya tadi, peda deraja langit tada lalu mekechit ngenyemak ke diri empu enda datai sedepa ari mua Raja Naga Tasik. Mata ilang terebang kumbai mega ada bekebelik. Nyu beapi-api menyadi nunda ke ati tudah Raja Langit. Iya meh ke enggau suba enggau Bunsu Mayas enggau Keling ngambuh ba langkau kambuh tudah Raja Kambuh. Lalu kena nyepuh nya mega bisi darah Raja Langit, darah Kemping Padi, darah Bunsu Mayas enggau darah Keling. Nya alai nya ke tau dempu encha. Peda deh ba ujung ilang nerabang kumbai kena kala deh peda tudah encha empu. Amat nyu pansut bebulu baka bulu apai iya Bunsu Mayas. Lama agi bulu nya panjai agi. Lama agi bulu nya panjai agi pansut ari ilang nya. Lalu tekala nya mega menyadi peda ada bejari. Tenyu pansut tubuh ari ilang nerabang kumbai. Nadai disangka-sangka. Niang Bunsu Mayas lalu nyerupai nyata nyengenda ngemansut kediri empu ari ilang nerabang kumbai. Penatai Bunsu Mayas kekala udah parai ari ilang nerabang kumbai ngelabuh kai mata uncha manua banda. Diatu iya meda ati apai iya endang sigi amat ngamat ke janji enggau menyadi iya Keling ari langit tetap begulai sejalai taja udah parai. Tubuh Bunsu Mayas lalu begembar enggau ilang nerebang kumbai pia mega Raja Langit lalu begulai enggau Bunsu Mayas ngenachahka Raja Naga Tasik. Enda berasai uncha manuk banda ke merening apai ambu iya Bunsu Mayas iya ngeritik ai mata. Iya nyangka diri empu enda ulih betemu enggau Bunsu Mayas agi. Diatu Bunsu Mayas bediri nyata nyengenda ngemansut ke diri empu ari ilang nerabang kumbai. Engka nya meh udah sumpah ba pengidup Bunsu Mayas. Tubuh iya parai tang semengat iya pulai ngagai ilang nerabang kumbai. At maya nya mega ada begasing ngagai ilang nerabang kumbai ke dipegai Bunsu Mayas enggau Raja Langit Begembar. Talu pantap ke seduai iya ba tubuh iya ke bediri degi-degi peda lalu belah dua tepambar tubuh Raja Naga Tasik degasah ka Keling Langit enggau Bunsu Mayas Pulai. Pemarai Raja Naga Tasik ke tanda seduai dua nya begulai ke tanda seduai endang bambu diri menyadi ari suba nyentuk ke diatu. Lalu maya nya mega tudah Raja Langit iya enda peduli ke Raja Naga ke parai. Iya lalu merap menyadi iya Bunsu Mayas. Iya mega uncha menua banda. Sama bela gerap Bunsu Mayas. Sangka aku enda ulih datai baru di menyadi aku Bunsu Mayas. Sangka aku enda ulih dipeda agi. Terima kasih menyadi aku. Tu meh tanda dindang bama amat besemaya idup mati sekunsi. Apai aku Bunsu Mayas. Aku encha anak Keling Rasi Nading Bujang Berani Kempa. Enda nyangka nya ulih pansut beketu. Sangka aku nuan pulai ke semua iya ngagai Mandai Mayas. Tang nemu nya semengat di nepu diri empu ba ilang raban kumbai aku apai. Ti ulih anang mulai kediri empu apai. Terus ke begulai enggau kami. Terus ke ayan nyengenda nyata enggau kami di menua tu bebalai baka mensia. Anak aku uncha manuk banda. Taja pan ukai anak ada aku, pia mega menyadi aku Keling Langit. Menyadi enti enda ari ati di ngangau ka aku, aku mega enda ulih pansut ari ilang nerabang kumbai. Tang ketegal sumpah kitai suba sama bela idup enggau mati. Ke bendar iya menyadi, aku semina mati tubuh maya saja. Tang aku enda parai semua iya. Laban semengat aku sempat nama ke terimpu ba ilang nya laban ilang nya bisa udah sumpah. Igat aku encha. Nadai aku ninggal ke diak ikan. Aku deka nitih kita belama-lama iya ari diatu nyentuk ke ila-ila. Enti kita pulai, aku mega deka pulai ngena tubuh nyengenda nyata mensia baka kita. Laban kangau seduai di ke ulih ngalahka semua sumpah utai nya. Pia mega anak aku Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang. Tedani aku anak, tedani ari mimpi, tedani ari tinduk tekenyit aku. Ninga seradak seduai di Kenegung Manjung. Nya malai aku angkat baru ngemansut ke rimpu ari ilang terabang kumbai. Seduai di enda kala meda aku igan. Enda seduai di nemu. Enda seduai ngelala aku semina apai duai dia aja. Aku meh Bunsu Mayas. Ke udah parai tubuh tang enda parai semengat. Lalu diatu aku idup pansut ketegal uncha manua banda, ketegal apai kita Keling Langit enggau seduai di empu ke udah manjung nyeradak ke ngasuh aku dani ari tinduk. Ngasuh aku ke angkat ari mimpi ke degerau utai kerawan chukup dalam penguji. Udah dani aku menyadi, udah dani aku igat. Aku pulai baru, nadai agi betubuh mayas aku dah tau. Tang betubuh mensia, baka kita, begulai enggau kita belama-lama iya ba Danji Panggau Libau tu. Yah, selamat datai Bunsu Mayas baru. Selamat datai, selamat pulai. Begulai enggau kitai ba siri Danji Panggau Libau. Ngati ku nyabung baru menyadi nya alai enggau tu peninggal kita ba tusun ke sekali tu. Mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.